Tsoom phooj tsoom ywg na, lub sij hawm no kuv yuav coj nej los saib tus qaib tshais kav taw zoo li qhov nej pom ntawm no na, nej saib na, zoo li no na. Nej saib na, tshais kav taw zoo li no na, tus qaib no tsis tau pom dua na, zaum no mam li pom dua tus qaib no tshais kav taw zoo li qhov nej pom ntawm no na cov phooj ywg na. Tus qaib no tej kav taw mas zoo li ib yam li, zoo ib yam ntxhw tshais kav taw na tus qaib no na. Tsoom phooj tsoom ywg na, xov xwm tshiab tshiab hnub no nyuam qhuav pom kiag xwb. Tus qaib no tsis paub lawv yuav lawv twg los na, ces lawv yim Nyab Laj tim ko lawv yuav tau los no ces hnub no kuv thiaj li pom na. Tshais kav taw mas twb tshais zoo li qhov nej pom ntawm no xwb na. Zoo ib yam li os au thiab hli lawv cov ko taw xwb ntag. Nej saib cov phooj ywg na. Zoo li qhov nej pom ntawm no. Tsoom phooj tsoom ywg na, nej saib tus qaib no tshais kav taw txawv kawg nkaus li. Tej tus qaib no mas tshais kav taw mas zoo nkaus li os. Hluav taws muab kub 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 es caws tag lawm los yog tsis paub yog ua li cas na. Caws tag los yog cas. Ces tib tshais kav taw zoo li qhov nej pom ntawm no na cov phooj ywg. Ko taw u los tsis yog, ko taw qaib los tsis yog li na tsoom phooj tsoom ywg na, tus qaib no na. Saib nws txhais ko taw no xwb twb nyuaj nrog nws mus kev na tus qaib no. Nej saib txhais ko taw na. Qhov nej pom ntawm no, txhais ko taw mas txawv kawg nkaus li. Txhais ko taw nej saib, saib qaib txhais ko taw. Saib ntawm no, ces li qhov nej pom ntawm no xwb, nyob tus qaib no txhais ko taw. Ua ib pawg xwb na tsoom phooj ywg na. Txhais ko taw zoo li no xwb no, tsis muaj sia thiab no. Tus qaib no txhais ko taw tsis hu siab noj li xwb cov phooj ywg. Qaib. Coj nej los saib tus qaib ko taw zoo li no, los xaus li no xwb. Nyob zoo sawv daws, nyob zoo tsoom phooj tsoom ywg na.